Choklo, choklo. Dei, do it, all the best, dei. Okay, thank you. Okay, mo nangji kami po, dei. So, kardom, kachinghon don rat lapen rat kedo-an. Pini abangke nithrok kechenglo nelitum. Dak Socheng constituency arlo lo, ho. Hipi alo pu arong amen dak, ho. Dak pen nelitum non kebarlo. Si pini abangke Hamren pen Litjot. Lame melang kelong. Joimisor adim si nelitum puthot bhoram tu pusi siklo. Lasi pini lethot seta abirta ke akim ke thangta avelo. Keche kebe aso amen si kangthanji ma, ma kachesong atum aphan si apran ke-enji ma lake Tuliram Ronghang CEM akehai arideng along si dolo, alangli si chongvai nangpo, la isi mai si ke lalo. Lapen pherangke atum aphan pini si kachiningri do nelitum ahin pen. Pherangke atum sitame non ke CEM akehai aphan karju nangji apor nangle-etlo, nelitum anuttin ta karju aphan si chiningri do. Ha ningkan 2016 aningkan pen kachesong non ke ningkan throksi te keplenglo seta non anta keche kebe aso amen ingthanthe. Lasi konatsi ketoklo, konatsi aron kedolo lahai hui kiri ketarlip, ala pharchap kiri rene kenang avelo. Longri aphan kejokji, khei aphan kejokji tovar ke lahelo putangte la keklemvek nangpo. Konane tokvek nangpo alam avelo ke. Epai aphan chinghon nangji pu, chinghon nangji pu ke konane tokte ai nangjilo ke. Epai aphan chinghon nangji pu ke ha ening arlo pensi vang nangpo. Lasi chiningrilo laso alam abang.